Teberike, teberike. Ma dewa Keça derme, dewa Keça de ma heto jî nîya ant, yavaş yavaş ameme îtka, îtka anceme. Qayt ke lê ma de vano, Hazır Baba, ziyara Hazır Babay, na het Çadır Baba, anca sonê cor, ziyar corî. O hetekî linga Xizir ya, hewsê Keça, îtka ro sonê. Ziyar diyarî, her ziyarê ma, diyarê ma. Ma nîya yavaş yavaş na hetek nîya anceme, dew anceme. Ma ve xêr dî. Xêr bi silamet. Namê tu yo xêr? Namê mi Qîmet a, şima xêr amê, çima ser amê. Xêr mi de be. Çê sima ra çê kam vanê? Çê ma çê Xakî vanê, Xakî Mem Kemîkî, Keça ra yîme. Weşîya çîyê çîno, şima çima ser amê. Von, ti, aşîra to Şêx Hesen a? Şêx Hesen a, aşîra mi Tazîge ra wa, ma Şêx Hesen a yîme. Ya, von Tazî yenî yo ke? He, Tazîge. Tazîge, o vacê qede ke esta înan mi ke. Ho, yanî, xata mekir, Tazîge o vacê qede ke esta. Nika na hetê Vartoy na îtka o, aşîra Şêx Heseno zaf fazla çin a, ama hetê Dersim de, Erzingan de zaf girs a aşîro. Yanî, tabî, yê ma vatene Dersim de, Dersim de, gola Dersim de vatene Şêx Hesen lesa gayî ya, ya aşîrê Dersimû kî çare gayî de ewk esto ya. Ha, yanî zaf î o zaman. Tabî. Vano pekî, geçimê xo çitur kenê, se kenê sima? Geçimê xo ma yaşlîme, xo rê emeklî, yaş aylığı cême. Ayta xo rê dewe de vindeme. Domanê ma kî şikir estê, Îstanbul de estê, di tenê ma kî Alman de estê. Rind. Rind, ma ra hes kenê, rind ê, yenê diyarê ma şonê. No zerno ke bêçika to der o, çand serrî yo, çik o? Zerr nîyo, îşte, ju çêna mi bîye rahmetî, bîyaye dome. Zerrê ram Heq ci rê bivaro bo. Merdanê şima ra bo kî. Von pekî, venga Heq danê sima, sonê ziyar, en tepe mirav ku çik o? Hazır Baba. Hazır Baba. He. Ha, ma ra ju dua bike. Ma Hazır Baba çetine dûrî bero, şima xêr û weşî. Qomê ma ra dûrî bero. Qomê ma her kesî ra dûrî bero, qeza ra, neza ra, çiqe-çaxa ra, afata ra ma waz wijê ma nêfîyo. Her kesî ra, dinya çi kam ke ma dinêmîş keno, silamê ma her kesî rê esto. Çok sağ olasın, şima çimanê ma ser amê, sarê ma ser amê. Heq kederê qomê ma medo. Kederê qomê qebîlî her kes medo, ma xatir şano. Allah Allah. Çiqe-çax ra, afat ra, destê zalim zulmî ra, afatê Heq ro ci nêkuyî. Allah Allah. Aha, vacî. Mi go çim derîkê biqeyaye, siyar feletî ma peyaye. Cîran ke hatî mi ra go destê tew berxika te jî hev qetyaye. Wax. Ela vind, vind, ez vaj nêzan vacî se bikirî. Ez se bikirî, rahatsız a, nêşkîna vacî. Bizantê mi dî tenê çîçega xo rê vate ke nêşkîna vacî, nêzana vacî. To çiqasê ke vat? Çiqasê ke vat? Vinde, ha. Mi vîr ra şiya. Dilê mi te helîna têrê hewa. Mi go dilê mi helîna têrê hewa. Derba te dengê qazanon o kewa. Mi go emegê ke va berxika mi xwastî niza, çima qire direk xwastî Xwedê neda. Dilê mi helîna têrê bazî. Dilê mi helîna têrê bazî. Were berxê mi go denga Peki, wes war be. Heq razî bo, Heq razî bo. Xêr qewul bo, namê tu yo xêr? Namê mi Qedîm o. Qedîm bira. Çi kar kena, çi îş kena, se kena? Wellahî çi kar kena, mal dêna şona uğraş, mal o, heywan o. To perro zardî, Mal o, ikinci defa zêno. Ya. Defê zo, qatînî sawe keno. Yanî sikir be Heqî, malê ma kî serre rêzenî. Ma o kiçin ma vêşan maneme. Nika tayê cawo de serre jû rey. Jû rey zênî, nika di rey zêno, nika çikerî. Eke baxim bo, tabii. Rind baxim bo, di rey zênî. Yanî mîyê to di rey zay. Bütün nê de nadir yanî werte, evet. Werte ra zênî yanî, îlk o. Yê ma vatê no risk o. Ya risk o, tayê mal yıpranmış beno, ister istemez heywanî kî yıpranır tabii. Ya. He. Ti şuanê kena ci rê bena? Nê, ez qatî nêken, şuanê mi esto ayreten. Ya. Cona geçmo çut kena, se kena? He? Cona geçmo çut kena, se kena? Ma başa çînena, qatê mal kena, işte traktör esto xebetîno, esmer kuraklığı ya. Yani her şey yarı yarıya. Yani goşt, heywan aynı yo, ama baş yem zaf ero. Par to mesela girze vaş çiqas perra guretêne, esmer çiqas ero? Par berdi 1100, yani berdi 30 girzo. Ya. 1100 pound, balya par 20 pound bî, esmer bîya 35, 40. Ya, mal goye nêbeno. Nêbeno. Zahmet. Esmer şilîye nêvara, koy geriş, evet. Koy geriş pore boz mendî. Evet, her ca henên o, her serre, yanî hona çar aş payîz mend, ponc aş payîz mend, heywan se beno, kiş nêbeno. Yanî welatê ma de gereka vara bivaro, vara ke nêvara. Vara, vara, vara. Evet, her çî vara dest ro. Kamcî ca ra esta na zerrê dewe de? Na caw ke aseno Darê Çadir Baba o. Ya. Coro de Hazir Baba. Ya. Wevera Goşkar Baba. Ya. O dere de wertê Goşkar. Na aseno îtka ra. Na aseno. Ya. Ya do ewk esto. Gozerîn esta, vanê serê Sêgira ma qe nîdîya. Ya. Da dewa Kureşa wa. Nêmo jû. Letê Kureşanê, naye bîn Lolan. Evet, letê. Ama zêde Lolan ê. Evet, zêde Lola, evet. Tabii, esas dowa Lolan a. Yînû pîrê xo ardê wertê xo. Ma pîrê xo ardê wertê xo, evet. Îsmaîl kerdo, doğru vana, doğru vana. Ya. To vana, weşîye de bimane. Ez çima ser, sağ ol, sağ ol. Ma xêr. Xêr bi selame. Namê tu xêr çik o? Namê ma Anka. Çê kam vana çê sima ra? Çê ma Çay Musay. Peki, ti çêneka na dewa ya ki başka dewa ra ma? Ez çêna Mazra ra, çêna Qemerê Zer a. Zaf rind, ya. Çêna Qemerê Zer. Namê ma tu çik bî? Namê ma Pemix a. To aşağı o cor, Hazir Baba ziyarê ser şîya? Nê, ez nêson, layik êno, ma pîya son. Na hefte êno. Ya, ya, kamê şenê yanî. Ya, ya, qurbano benê, loqme benê, qesey. Ya, ya, ma qurbana xo, ême, some Hazir Bay ser, ême qurbana xo keme. Xeylê dûrî yo ama. Tamam. Bon, xeylê dûrî yo. Wala ha koyt ha. Dûr o. Dua bike ma şîme. Qom rê, Qedîl rê, milet rê, herkes rê dua bike. Herkes vat Heq tengê şima nêdo. Wayê rame çetinê dûr bero, têdînê pîya ra. Ana nispetîk wertê milet ra vezo, na nêweşî wertê milet ra vezo, Heq tengê bi şima nêdo. Heq axirîya şima xêr bîyaro. Heq kederê qomê ma medo. Têdînê pîya, têdînê hesê mi sarê mi deceno. Tî de zaf memane, tî de zaf memane. Tansiyonê mi baş. Bes, bes. Xêr bi selamet. Namê tu yo xêr çik o? Hecra. Çê kam vanê çê sima ra? Çê ma ra vanê çê Elkî Mamudî. Peki, çêna na dewe bîye yoksa başka dewe ra ama îtka ti? Ez dewa min a, ez Îzmîr ama îta. Ya, Îzmîr ama îtka. Na, eyn dewa min a. Peki. Von na pîrikê sima en baqil o, en xurt o kam bî na dewe de, waxto verên na? Pîrikê pîrî, yanî yê verêno. Ê virêna, ez ê virênanê vîna nêzana. Hem en cihatî vistewrê mi bî. Namo? Çalışkan bî. Namo? Elkê Mamudî. Kalikê Mamudî? Ya, vistewrê mi zaf çalışkan bî. Her kesî rê yardimcîn kerdêne. Pîrikî von. Are, vistrîya mi Kuresicê bî. Pîrika mi zaf, vistrîya mi zaf hewlê bî. Her kesî rê baximê xo bî. Namo çik bî? Namê xo Gulîye bî. Gulîye, Ana Gulîye. Ana Gulîye, ya. Ya. Von are na dewe kot bî? Are. Ez ê anlamiş nêbîya. Değirmen, değirmen, are, are. Are, are. Are, merga Kola de, ver çem de bî. Verê çem de o hetê Muzra de. Ya. Jû kî Goşkar de bî. Goşkar de bî. Jû Goşkar de bî, jû Kîza de bî, jû Kovike de bî. Ya. Von na sima verende bulgur potêne, girênêne bulgur, zaf potêne. Ma 10 ley bulgur berka têver de, çar ley nêne ser ma potêne. Von azme berdêne are ya kî disar ra antêne sima? Ma abi distar mi ra, rê de ra. Ya. Areyê çinê bî. Mi bi distar rê de ra. Doğru vana. Peki Xizir, rozê Xizir de qawute potêne sima? Ma rozê Xizir de ma qawute nêpote. Ma rozê Xizir de mîyaz pote. Ma rozê Xizir de qurbanî kerdê. Ma rozê Xizir de misayibê ma amêne. Ma misayibê xo kerde raşt, ma para misayiba dêne ci. Mendê Xizirê dewe, Xizirê dewe de ma mîyaz pote. Ma şîne çê misayiba. Misayibî amêne çê ma. Peki von, birliğe na dewe çitur a? Verende sima cênî amêne têlewe, şîyêne waro? Zaf ma şîne mîyaz pote, ma şîyêne ware, bilîgê dewa ma zaf rind bî, pêro pîya bilîgê xo, pêro şîyêne serê bona, Axlera, Kurêsa, Murtka bîyêne top, şîyêne serê bona, bilîgê xo kerdê jû, şîyêne, kamcî rojî şîyêne ware şîyêne, jû manga jû keyk bibêne, vatê dewe de nimêne, o bilîg de pêro şîyêne wara. Tabii. O bilîg de kî amêne. O bilîg de mîyazê xo potê. O bilîg de şêne Hazir Babay ser. O bilîg de Hazir Babay ser ra amêne. Hama bilîgê ma verê cû bilîgê dewa ma qe cayê çinî bî. Tabii vatêne, şîyêne waro vatêne hêgayî biçînê, vasû biçînê, wedarê, hona bêrê. Ê vasî zaf bî, ma vasî çînitê, hêgayî zaf bî. Bî nefsê canê ma, ma ponc cûn dardê we. Bavê xo rê cîrananê ma butun ê, cîranê ma her jû 10 cunî, heşt cunî, hawt cunî dardê we. Nanê pêrîne dardê we, korekê ramitê, lazutê ramitê, her çî bî. Wexto verên de feqîrên zaf bîye. Hama ver coy feqîrên zaf bîye, her çîyo ke dewletî bî kî roştê xo bîye. Ya. Yardimcîyê jubîn bî. Doğru. Van cenî, camor, cenî xortî veyve de govende antêne pîya ya kî? Ola govende dewa ma de zafê bî. Her kes veyve kerde, o veyve, ostora bîye. Her kes kewratî bî, her çî bî, şîyêne veyva kay kerdê, dawul dêne piro. Gaxan de ardî dêne arê, ron dêne arê. To rê ke vajî govenda xo kay kerdê, çîyê xo berdêne. Her çî bî. Vana hawtemal de se kerdêne? Hawtemal de kî ma zerfet potê, 17ê Marte. Ya. Axayê ma dormê bona pêro cuzike ontêne serê locina. Ya. To rê ke vacî kemerî pêro nêne ro. Ya. Ê kemerê xo ke nay ro hîrê roj bêne tamam. Şêne binê kemera xo de ana, ê riskîya na, ê nêzo de çîkîya, ne her çî nêne ro. Şêne lulike kewt binê kamcî kemere, riskê dê bî. Ya. Vate riskê filan kesî, namê dîne kî vate riskê filan kesî, nam ke binê na kemere de lulik kewto ci. Doğru. Van, sima ke hewn dî loqmey potêne, ketey potêne? Ma ke hewn dîyêne, ma mîyazî potê, şîne zîyara ser, dewa ma de Kurêsa estê. Kurêsa ke hewnê xo dîyêne, vatê ma Duzgin Baba dîyo, ya ma çîyê dîyo, ya ma filan kes dîyo. Venga dewe ra pêro, dewe ra vatê, bütün bîlgate, dewa ma mîyaz potê, verba Duzgin şîyêne, verba Xizir Babay şîyêne. Her kamcî zîyare bîye, bütün verba ci şîyêne, loqmê xo kerdê vila, jûyo ke zerrê xo ra vêrd amêne, qurbanê xo kerdê. Van, ya na pî û kalkanê ma vatêne, raa ma raa Heq ya vatêne. Ê ma hona hona kî ma vam raa ma raa Heq ya. Ya. Hona hona ma raa xo ra some. Vatêne loqmê Heq bo, loqmê Xizirî bo. Tamam. Loqmê Heqî, loqmê Xizirî, loqmê Goskar Babay, loqmê Duzgin Babay, loqmê her çî. Pêrîne de kernenê danê. O hona hona esto memleket. Dewa ma de, her dewe de esto. Roz ke vezîne se vatêne, ora dime biqedîme. Sot ke roz vezîya, çitur venga Heq dêne sima? Ema Hello birnenê? Roz ke vecîyêne, ez to nêxapnena ke kewte vîra ma ke roz vecîyêne ma vatê ya nurê Mihemed Homete. Ma kelê xo birnêne, asme vecîyêne ma vatê ya nurê Mihemed Homete. Ma kelê xo birnêne. Ma nafa kî verba Hazir Babay, Çadir Babay, Goskar Babay kelê xo birneme. Ez ena birayê xo ra vacîne. Vana koyo ke na serê ma de koyê Bingolî yê, koyê ke borî, koyê Şerefxanî yê. Hazir Baba qarşî yo, Çadir Baba qarşî yo, Asparê Bingol teder o, Seyîdî teder ê, wa û birayî teder ê, her çî teder o, ma her daîmî qalê dîna keme, ma vana zaf zêçê ma ser o, der cîranê ma ser o, ana tenga ke miletê ma teder o, ana der cîran heval hogir reza kam vêrena. Serra def kero, ay na nisbetî wertê der cîran qomê ma ra veco. Wes war be, Heq razî bo. Ma xêr. Xêr bi selamet. Şima xêr amê. Ma ameme dewa Keçu, ke dewa Keçu de lolo zaf yê, Kuresu estê. Evet. Heya, heya, heya. Van, lolo estê, Kuresu kî estê, ama lolo zaf yê. Dewa lolan a îtka. Ez eke ame na Varto, en verên de, yanî îtka ame îtka. Vano, geçimo çit kenê, se kenê, domanî estê, kotî rê, ma rê qesey bike. Ma İzmir ra ameyme. Ya. Ondan sonra ha aşm û nêmo ma ameyme. Ondan sonra domanê ma İzmir der ê. Ondan sonra işte ma ameyme çê maa min o. Ma ameyme çê maa xo. Ya. Ondan sonra di-hîrê roj bîn şome, domanê ma, layikê mi jukek öğretmen o, Ankara der o. Ya. Hîrê domanê mi kî komşîyê min ê. Ondan sonra çêneka mi Almanya der a. Çêneke êna, septan daye ra şona. Ama ona germ o, sona İzmir se kena, uzkay germ. İşte çêneka Almanya ra êna, ma mecbur mi şîme. Ay, bêro îtka, bêro welat. Îta musait nîyo, domanê xo estê, mêrdê xo êno, musait nîya. Coka nêna. To vana? Sarê dewa ho rê, miletê ma rê. Wala dewa ma zaf rind a. Der cîranê ma hona rind o. Bîlîgê ma esto. Şome zîyaranê xo ser, loqmanê xo dame, mîyazanê xo hona, yanî eksîk nîyê mîyazê ma, loqmê ma. Ondan sonra hona de nîşa Hazir Babay ser. Vaşa oncenê, vaş xo ki xelesnay, karê xo ki da arê, el birliğiyle herkes beno top, şonê Hazir Babay ser. Eke amey, nafa qurbananê xo kenê. Ondan sonra çey wara ra amêne verê coy tabî. Nika warî çin ê, hindî herkes dewe de bîlîgê xo jû yo yanî, Allah'a şükür. Heqo Teala na niweşîye, nê afat û tifaqa milet ser ra dûr fîyo. Acîye nidona asparê Duzginî. Acîye nidona cirm û homete, nido zaf zêçê ma kî. Yanî her çi rind o, Allah'a binlerce şükür. Wes war be, Heq razî. Heq çetin cigera şima kî nidona. Çok sağ olun geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Van rind a, namê to çik o? Namê Şayder o. He. Apo Şayder. Ha. Se kena? Geçimo çitur kena? Çik o? Sağ ol. Van geçimo çitur kena? Feqîr. Zaten Parkinson hastalığı mı esta? Ya. Ma ew ke qiraw. Domanî estê, tornî estê? Domanî, tornî jû keka. Jû keka nîyo ke? Domanî hîrê tenî. Çê kam vanê sima ra? Domanî çê dewrê sima keçe vanê. Ya. Çi ramitene dewe de to waxto verên de? Ha. Çi ramitene? Hêga ramitene, cew ramitene, çi ramitene? Ramitene, ramitene, cew ramitene, lab ramitene, nika dayê bir gonişî. Bir gonişî. Kemer gon zaten kırsal ita. Peki. Wes war be apêm. Ma ve xêr de apo. Çima ser, çima ser amê. Namê to xêr çik o apo? Namê mi Baqî yo. Apo Baqî. Serrê to çiqa serrî? Serrê mi 88 î. 88, ya. Çê kam vanê çê sima ra? Çê Cena vanê. Cena. To pîyo, kaliko dî? Kalikê xo mi nêdî, pîyê xo dî. Pîyo dî, nê ke. Van apo, ti çi kar kerdêne, se kerdêne waxto verên de? Wellahî esasen ti pers kena, vaşturî çîntêne, ya, tirpanî çîntêne, cite kerdêne, malcinî kerdêne. Abi son olarak na deprem ra tepîya ma şîme Almanya. La, deprem ke bîna dewe de çand tenî şîye qeyaw? Wellahî herhalde ke çar tenî. Zaf nîş. Ya, çar tenî şîye. Çar tenî. 66 Varto depremî nîyo ke? Heya, tabî. Doğru vana. Vana apo, peki, axayê na dewe kam bî? Yanî jû ke derê pêro kamî ardene were? Axayê na dewe anê mêrkan. Ano mordeme ku ronişto yo. Ek mordemê sima yê, ek mordemê sima yê. Yanî ma o dîna Tunceli ra, Derê Çeqera ra kalikê ma pîya amo na melmeket. Derê Çeqera ra ame, ne? Evet. Ya. Evet. Doğru vana. Yanî di çê amê na dewe, pey jo eqrebê zaf amê. Ya. Kalikê ma û kalikê na ra pîya amê. Kalikê dina Qasima de no ro. Ya. O awa zana. Ê ma kî Canasera de no ro. Ya. İşte ê pîya amê, fetelîye amê na dewe, bî yerlî na dewe. Bî yerlî na dewe, ya. Evet. Apo, waxto verên de ustayê na dewe kam bî? Çi, se usta? Usta, ben dest viraştene. Îta sewrênê layikê mi bî, Qemer ci ra vatê. Ya. Ê viraşt. Peki nalband kam bî, nalbend? Nalbend dewa ma de ostor çinî bî, aşa herî çinî bî. Qatirî kî nal kenê? De qatir matir çinî bî dewa ma. Çinî bî, yok. Yok. Gay. Peki, marangozo kam bî, ustayo kam bî? Wellahî marangoz dewa ma de pêda nêbîyêne. Ya. Fakat usta kî usta duvar ustası o bî, yanî zaf çalışkan bî. Ya. Hawt heşt emelîya verî destan de xebetîn. Evet. Doğru vana. Ha. Dera verî kî, yanî o eqrebayê ma, o Qemer. Ya. Dera verî kî usta kalikê mi bîyo, yanî duvar ustası kalikê mi bîyo. Namê kalik? Süleyman bîyo. Süleyman bîyo, ne? Nîya vame ke na gencê ma kî bimusê şêrê kalkano, evet, pîyano, evet, yad kerê ya, tamam. Yanî ê ma hîrê çar kalka zame. Apo, ti zana ama gencî ra pers kena. Ya, ez ci ra vana. Ya. Genca ra vana işte. Kalkanê xo vame. Vaze kalk ra bimusê. Ya. Hîrê çar kalkano bimara. Kalkê mi Usên o. Ya. Usên a Cibraîl o. Cibraîl a Silêman o. Silêman a pîyê min o, ez a. Eyvallah, eyvallah. Von, waxtê verên de bavay amêne çê de venga Heq dêne. Ya. Çutir venga Heq dêne? Se kerdêne? Milet loqme berdêne ke şîyêne çê. Goş mi ser ne. Şewa pîra. Ya. Ma nîyazê xo guretêne şîyêne çê pîra. Ya. Ma pîrî guretêne ardêne. Pîrê ma na dewe de bî. Zaf zêçê ma tebera vinetêne, hetanî ke pîr şî uca. Amê çê ma. Ma cem kerdêne, butinê cîrana amêne. Loqme kerdêne vila. Dua loqmî se şekilde ra zana. Mazela. Ha. Nika mordemek nîyaz kerd vila, vano dağıtım, bu niyazı elimde yok mu tutsun terazi? Herkes kıdayına olmuş mu razı? Allah Allah, razî mi? Heq razî bo. Eke jû ke razî nêbo, pêsirê to cêno. Ya. Gere ti razî kerî. Ya. Mesela, peyco ki loqmê Selman dêne arê. Ya. Vano deve gelir Meraş'ten, bülbül öter kafesten, İmam-ı Hasan, İmam Hüseyin yaşta, Salman-ı Pîr-i Pak gelir Fars'ta. Yine vatene. Şimdi destê to ra nîyazê loqme gina war. Ya, elimden düştü bir lokma niyaz. Ti gereke bivatên. To vatên dest ho pê xo de girêdêne. Elsiz, eteksiz. Destûrî Şah Keremî êlî ewlîya kaldırırım inşallah. Bi fek to loqme kerdêne ben. Fek ra guretêne loqme. Ya. Fek ra. Doğru vano. Doğru. Doğru vano. Eyvallah. Evet. Eyvallah abi. Sağ ol. Bon, peki nika cemevî estê ama îtîqat değiş kerdo, raye değiş kerdo, îqrar çin o. Ana cemevî ma belki. Ma İstanbul de başka ca kenî ya, îtîqat değiş kerdo. Kes nêşono. Nêzo jû meyît bibone, o ki na nêweşîye kewto kar, kes nêşono. Van ama mesela cemevî de îtîqat, venga Heq dan ama îtîqat değiş kerdo, raye değiş kerdo. Qe nika mesela ma televîzyon keme ra, şome. Waxtê ma de hîrê zewncî çama şînê. Hîrê pîya, hîrê pîya, hîrê tenî şînê. Ya. Hîrê tenî. Yanî seke ewk nêvano Allah, Muhammed, ya Elî. Hîrê tenî, hîrê tenî şînê. Tenê ma şînê, hîrê zewncî şînê yanî. Ama kincê dînî kî jê folklorîk nêbî. Na kinc ra şînê. Na kinc ra şînê. Warway şînê, puç muç ninge de çinî bî. Eyvallah ya. Warway şînê. Ama tabii ki o zaman waxtê ma de birinci mêrikî deyşe dêne piro vatêne sağa yürü. Ti ke dîrê dolimî şîyêne, vatêne sola dön, nîyaz bîne. Ya. Jubîno nîyaz bîne, sola dönmüş bîne. Raa bîne vatêne sağa yürü. Geti kewran kalma geri. Xizir tu bikî yeka xêr. Yanî waxtê ma de nîya bî. Nika ti vazena ra sema de 50 mordem o. Ya. Nêdîyo mi. Waxtê xo de mi hên dîyo. Misayibê to kam o? Misayibê mi na dewe ra o. Namo çik o? Heyder o, İstanbul de vindeno. Ya. İstanbul de. Bira Heyder o, nîyo ke? Evet. Peki, ti ke zewzîya o lêo to de vindet, saya ke îşte. O, mere, o zamanê ma de sayê ma çinî bo. Ya, ma remnê, Heqî dê ma, ma remnê ardi. Ya. Ne sayê bî, ne towa bî. Qandê di ber da ci. Çiqasê qalin da? Wela qalin zaf da. Çiqasê? Wayirê to bo ke qalin her çî ke bî guret. Kotî ra bîye? Dewe ra bîye. Dewe ra bîye, ke. Çira to waşte nêde ya kî? Wela ma dîrê dolim çimî nêdî, pî nêdî. O zaman ti heqlî ya. Peki zerrîya to rê bîye? E, bîye herhalde ki. Ma zerrîya ke bîye, eke sima ke şîye nêda, ma mi se kerî, mecbur menda. E ya. Mecbur menda. Aye ra tepe kî na va kî dawa de, na va kî pîyê mi miradîya, nîşin dawa nêviraştî. Vate ez şîya çê dîna, nêda mi ez nika dawa nêvirazena. İşte böyle. Ama sima anca mordemê jû amey were. Ya, ya, o, evet. Ma bi xêr dî. Xêr bi selamet, şima ser, şima xêr amê, şima ser amê. Çitur a, rind a? Sağ ol, teşekkür kena. Ti sena, rind a? Heq razî bo, namê tu çik o? Namê mi Alî yo. Çê sima ra çê kam vanê? Çê ma ra çê Husên Axay vanê. Kalikê ma Mehmed Axa vanê. Na dewe Keçan a. Kalikê ma û kalikê nê cana pîya Kereşên, di tene. Ya. Kereşên, ma pîya ameyîm na dewe. Çê Alî Axay vanê. Ha. Çê Alî Axay. Çê Mehmed Axay vanê. Mehmed Axay. Ha, çê Alî Axay. Ya. Ondan sonra. Na waxto verên de pî û kalikanê to, îtka kam ke dew pêro, arde were, nane da, tevera ke şîyo ama. Yanî xanedan ba, yanî, ya aynı zamanda pîlê na aşîra Lolanê îtkayî bî. E, tabi, tabi, pîlê aşîra Lola bî û mêrik mesela barîş de, non de, însanetên de, şeref de, vîcdan de, toplumê xo de îhanetê nêkerda. Eyvallah. Daîm destek kerdo. Hatan ki ser o amê xeneqîyanê dewletîk berd xeneqitî, kalkî ma dî tenî xeneqitî çi kerî. Mesela o starî nêzana. Însanî Şêx di berdî. 1925, qirmê Şêx Seîd de ya. Ya. Çand tenî berdê kiştê? Ma Husên Axa berdo, Kalî Axa berdo, xeneqitinî. Xeneqitê? Tabî. Xarpêt de xeneqitî. Von na dewe ra bî. Tabî. Husên Axa, Kalî Axa, Lolizîye îtka ra berdê. Tabî, tabî. Gestemerde değil mi? Ya, berdê aynen, xeneqitê. Çira, çira? Ya o işte siyaset, milletî, efendim, hukmatî vato nîya çuwenîn çinî. Yani vato destek do Şêx Seîd çik o. Destek dêre. Wextê Sey Riza îna de bîyo. Şêx Seîd de bîyo. Feqet destek nêdo ci, derheqê tay çî mi de hinî ew kerd, yanî hatan Kalî Axa dereyî kendirê xo visîyo. Eşto dare. Eşto dare. Onca eşto dare. Gere ef kerdî. Heq tarafından ef bîyo. Define xeneqito. Husên Axayî zaten berdo, gureto, çand dolimî îfade xo de dilekçe bi dilekçe ser do, yanî o sire de ef vejînî. Tay pîyayê tey vato, rehet vindero ef vejînî, ti xelesîna ra. Ek zê sık sık kerdo. Kasım Beg tabî yo. Binbaşî Cibranlı Kasım Bey. Ha. Abdurrahman Paşa Köprüsü de Şêx Seîd ke pey giroto. Tamam. Beçika Binbaşî Kasım asta. Tamam işte. Binbaşî Kasım berdo Diyarbakır'da yargılama kerdo. Berat kerdo. Evet, doğru. Naye bînî porê eşte darde. Doğru, doğru. Xinis ra, Xinis ra aşira Abdullah Çerkez, lazê Usivoğlu Çerkezî. Doğru ya. O kî berdo darde kerdo. Avdelizo. Ema henî işte uca ra. Ama Binbaşî Kasımî o şüpheli yo. O Cibranlı tay vane ke Cibranlı Halil Bey, Yusuf Ziya porê gerrey Binbaşî Kasım kerdî. Berdo, ê kî berdê Bitlis de darde kerdê. Tabî, tabî, ê kî doğru ya. Ya. Dur, peki, to sarê dewe ra nêvana çi? Gerek jü bê, birlik bê, ferq. Ya birlik nika vero coy, kardeşim, vero coy ki tarîho ki ma restîme ci, birlikê ma zaf bî. Mesela o çax mêrik tenge de bimendî, vaşê mêrik pa bimendî, hêgayê mêrik pa bimendî, ma şînî bînî top, ci rê çîntênî, kerê top, mêrik xelesnêne ra. Loda mêrikî dest berd vaş ard, vaş ma kerê lod, ma vame lode. Ma nênê pêser gerzey bî. Şînî bê por, bê per ma mêkî. Nika kî ti pere dana mêrik nêxebetî. Ancak gencê ma rind yê, na ra dime jumîne wayîr vejîyê, yardim kenê. Ma gere jumîne wayîr vejîyê. Tabî, tabî. Gere daha rind bo, eyn gelenekê ma verê ra amo, hata nika se amo, gere zê pîyo kalka eyn raye ra şoro. Namê pîrka sima, pîle kamcî yo? Namê pîrka ma Hewa. A kî Loliz a? A kî Avdeliz a. Avdeliz a nîyo ke? Avdeliz a. He. Namê Çêna kamî ya? Çê Mehoy ra wa, îta ci ra vanê, nika hay Leylege de kî. Leylege de nîyo ke? Ya, çê pîyê de Leylege de. Zanon. Uca Mahmut Beg alay komutanî bîyo, Cibra ra. Ya. O kî bîyo muşterî de, çêneka azevî bîya. Kalkî mi di cênîke, cênîka wa jû Xunis ra, Çê Haşim Begî ra wa. Çê Haşim Bey ra. A cênîka de ra qudretê Heq rê, doman ci ra nêbî, şu bîyo muşterî dayê. Mahmut Begî kî bîyo muşterî. Ek vato kardeşim, vato ke namê cênîya de vanê kude bîya. Enka hîn mesela ma vame kude Elî Mehmed Xelîlî. Ya. Namlidare bîya. Ya. Vato ma pîya şome lewê çêneke. Xulamê to pêşkêra xo berî, xulamê pêşkêra berî. Pêşkêra kam guret, nîşanê kam ke çêneke gureta, ey wa biz dêr. Qesê ma bibirîyo. Ya. Vato tamam. Vato ke şî lewê çêneke, çêneke vato ez dana pêşkêra Husên Axayî cêna. Mahmut Beg nêgureto. Rind kerdo. Mahmut Beg o sire de defene kanca Husên Axayî bîyo aspar ke, bîya wayîrê domana, çar domanê xo bîyê, onc vato ez na gerê nêra bicîr. Gerê de keno. Ya. Gerê de keno mahkeme, jû çayê dewe ra ci ra vano Husên Beg ti ke şîya hakim îfadê xo to da, ci ra vaje ke, hakim ci ra vano cênîka xo boşanmîş ke. Ya. Vano ti ci ra vaje, nêzana boşanmîş. Ti hakim ra vaje ti boşanmîş ke, ya, ez kî cênîka xo boşanmîş kena. Ya. Uca hakim hêrs beno, ertelemîş keno. Çand aşmî. Uca ra tepîya Mahmut Beg bi vistewranê xo ra kunê têsare. Vistewran de nanê pa Mahmut Beg kişen. O sire de kalikê nê mordemeka uca bîyo. Ya. Qerqerute de bîyo. Ya. Kalikê mi tevatê xo çin o, vano wele no cênîka mi ra cêno, çar domanê xo estê. Ya. Tam mêrik alay komutanî, ço asî, ne yaparsın? Zorluyor. Hanî heqêno ram vilê dê ra vecîno. Êno kiştene, yaxê xo ci ra soyîno. Vano Heq û şekî to ma xelesnay. Na tenge. Demek ki pîrka sima pîl a, Xizir za. Tamam. Peki wes war be, Heq razî bo, ma nîya qalê aşîr maşîrî keme, yanî dewa ma dewa aşîrî nîya. Ya o aşîretî mesela aşîre, mesela aşîre. Nika ma de kağıt bira. Nê, nê, nê. Ma çu enên, ma de na hetê ma çin o. Yok yani, yanlış anlama. Ma de çu enên çin o. Mesela ti nika qalê aşîretîn kena, ma kes xo rê nîvîneme. Yani merak ediyorum, Ali Ağayı, şey Serxanî, şey Heyder Beyî mesela, Xormeçkura. Gerek qalê dinî keme yani. Mesela ma de Kurmanca tu vanê axayê ma, ma axay nîme. Ê mêrka 12 dew mêrka estê, 32 dew mêrka estê. Milet koli gibi cêrê çalışmış bîyo. Milet mêrik bê xebera dê dewe ra nîvecîyo. Ma çu enî çin o. Ma de axanî çê Sawsen Axayî dir, Çaroku de asta, zona işte, ê ma, miletê ma de henîn bîyo, hîn ra. Hanedan yani, ileri gelen. Peki, wes war be, Heq razî. Sağ ol, teşekkür kena. Şima xêr amî, şima ser amî. A rocê mi honde heqaret kerd, rocê mi ra da şî nêşî çê pîyê xo na dewe. Ez ci ra weş, Heq ci ra weş. Heq razî bo, doğru vana. Ma? Doğru vana, doğru. Ama cenîyê verênî zaf ezilmiş. İşte. Sodir wişten ra hata sadir kar, gure. Nika, nika hen nîyo. Ya. A veyveka mi esta, cenî anê layik, anê layik, layikê min o. Ya, ya, öyle qesey kerd. Ha, cenîya xo esta, o şeşt û çand serr o, yanî vano. Qesey ken vano, wertê min to de 20 serr esta, zaf çin o. Doğru vano. Tabi, xanima de ona mi de qesey nêkena. Vay, vay, vay. Evet. Öyle. Doğru vano. Roz ke vecîya veng Heq denê. Allah, Muhammed, ya Elî. Jûyo ke en birincî ma waxto ke pîyê xo ra heşno, pîyê ma ma rê enî kerdêne. Heqê kesî heq nêdîyo. Ti ke cîranê xo de doğrî bîya, to heq dîyo. Ti ke doğrî nêbîya zaten aşa nê însan a, şeytan a. Buyo. Hayatê xo de mi qe rocê kötülüğênî asla cîranê xo de nêkerda. Zaf rind kerdo. Nêkerda. Van karê ke çi kerdine, çiyê kerdine, vatê Bismillah, ya Xizir vatê. Ya. Bismillah, Bismillah. Tabii. Yani bê ya Xizir, Bismillah. Tabii. O qese ra qe karê nêkerdine. Hatan ke mevaze karê nêkerdine. Ya. Nika mesela, ti nîyadana ke pîrê to rind nîyo. Pîrê xo kötülemiş meke. Nika vanê ma ra pîr mevaze, vaze dede. Ha, nika hên vanê. Nika mesela mordemek vano, ben pirimi pir bilirim, hak yoluna kurban olurum. Gün doğmuş bugün ölürüm, pir seni âli bilirim. Sen nasıl olursan ol. Pîr doğru vana, Hesen Efendî, Hesen Efendîyê Başköyî vano, vano ke jü ke vano nefsine uyan hakka uymaz. Heya. Heya, o xo rê dişmenan keno. Nefsê însan, însanê dişmen o. Tabii. Vano nefsine uyan hakka uymaz. Hakka uymaz tabii ki. Nefsini terbiye etmeyen pir olmaz. Tabii. Kuresiz bo, Bamasuruz bo, kam beno bo. Kam beno, xas beno, kim olur olsun. Eyvallah. Evet. Peki, zona to vana qesenê huyê peyênu vaze ma rê. Sarê dewa ho rê, nêvana çi, gencanê sima rê, feqirê ho estê, seyê ho estê dewe de, gereke jumîne wayîr vejîyê, dest bêzirê jumîn. Wela waxtê ma de jumîno Xizir bê. Waxtê ma de. Televey estê, mekteb de wanenê. Waxtê ma de. Ya. Waxtê ma de mêrikî binê malê xo vetêne, cênike teyna bîyêne kî o mal ma uca kerdê ver, venga cudêne, vatê binê ma gomî vezin, binê pesa vecem, ma amêne. Nika hên nîyo, her kes şono gomanê xo veceno. Jumîne şîyêne êrxat. Eya. Vas şintêne, hêgay şintêne, êrxat. Tabii. Kerdêne sira, ti ewro sona êrê, o bînî kî meştêne. Tabii. Kerdêne, eya. Henên bî. Ayta, ma na yaş de vana teze, yanî par mi nêşka rahatsız ve nêşka rojî îmama bicêrî. Ez ke şiya Almanya, herhalde ke şeş heftay serra gureto. Heq razî bo. De ma şîme uca kî ma raa xo, yolê xo vîn nêkero. Wela ma bilerek koştê, haşa, uzurê şima ra. Peki ti ke şiya Almanya, ti zana, nêzana, adetê dînû değişik ê, törê dînû değişik ê, suke yo girs ê. To zorluğe nêante, nêante? Zaf. Zaf. Ma hîrê rojî xêrcê konserve balxa ra ma çî nêwerdî. Ma vatê goştê xinzîr o. Ya. Sima ke şîyêne market, nîya dest nêne pa guretêne. Name nêzanenê. Ma name nêzanenê. Ya. Feqet ke ma ci ra bivatêne ma Îslam îme ya. Ya. Îna to biyardêne kî çarnêne ra. Goştê xoz nêdêne ci yanî. Nê, nêdêne. Ya. Nêdêne. Zaten o de belli yo. Ama îtka emana îta danê. Danê. Îta ke ti şorî biwazê kî ê çinay bo danê, pê de nêçeno ra. Peki. Apo wes war be, Heq razî bo. Sağ ol, zaf teşekkür kena. Eyvallah. Şima çimanê mi ser, sarê mi ser amey. Heq kederê qomê ma medo, Heq kederê miletê ma medo. Sağ ol. Ma bi xêr. Selamî. Xêr bi silamet. Namê to çik o? Namê mi Şîsa. Peki, ana, ti kamî dewe ra? Na dewe de ama? Ez na dewe ra ama dinya, na dewe de ki mi mêrde kerdo. Çê kam vanê çê sima? Çê ma, çê Mustafayê Meymîşî, çê Meymîşa vanê. Çê Meymîşa vanê, ya. Ma Xidanîme. Ya. Ha. Çê ma wereza çê ma şekil ya. Ya. Vano, dewe de menda pire? Ya. Şiyêne ware. Şiyêne ware. Se kerdêne ware de? Ma mal de, ma mal de. Verê coy makîne çinî bî. Ya. Ma bi xo do şantêne. Ya. Ma peşe wî ra do şantêne. Ma palare do rusnêne dewe, mast rusnêne dewe. Deştî vatêne îna, deştî ma, îna vatêne deştî. Deştî, ya. Ya. Ma ke ya cêrî, ya ke jû cêrî bêne non potêne, rusnêne. Çimkî jû cênî bî, dewe kesî rê nêpotêne. Ama xo rê mal de, ayna mal de ma mi rê şiyêne, hata ka ron dêne arê, toraq dêne arê. Doğru vana. Malê sima o zaman waxt newet bî ya kî herkes şane, şane? Ya şiyêne ma birrê bîye. Şane şiyêne ci. Malê ma ke bî wisar dewe ra vecîyêne, payîz here here amêne dewe. Şane, şane şiyêne ci. Doğru vana. Vana na 40 doman çut vetêne? Na doman ke bî. Do, 40 doman. Ma tayîne vate 40 koçike mordêne. Kerdêne pirozin o? E, awe kerdê pirozine, sarê domana ser o guretêne. Doman binê de awe kerdê domana ro. E, nika çin o, nika şuyanî çin o. Peki doman çik ra goç kerdêne? Tayê co tifang ra, kardî ra, demir ra goç kerdêne, vatêne xurt bêrê domanê. Nê, ma şuyanî çin. Ma hên o ya. Ma şuyanî çinê bî. Ma goç kerdêne. Ya. E, ma goç kerdêne. De ma şuyanî çinê bî. Naye, taye ke sito çinê bî, sitê mîya qere dêne ci, vatêne. Sitê mîya qere zaf rind o. Ma vate ke sitê malî burê kakaz yeno. Ê ma hênî vatêne. Ha. Tabî. Ma sitê maya ke çinê bî se kerdêne? Ma qe çinê, ma sitê maya bî, çinê bî ki hemzik dêne ci. Ya ma, sitê manga dêne ci. Sitê manga dêne ci. Doğru. Hı. Çi potêne sima verende, waxto verende? Ma zerfêt potêne, ma sîrî potêne, ma kefte potêne, ma keşkê potêne. Vatê jüyê Tunceli amo îta, vato lao lao emegê de Varto esto, ci ra vanê keşke gule. Sar boştê qirawu cêrin, bine de bu mewerêne. Sima vêşneno. He. Ma? Van rozê îmama, rozê îmama ez vana taw 60 70 serre ke cêna. 60 serre zêde esto cêna. 12 roz. Ya, 12 roza cêna. Ra germa îmam pozenê. Germa îmam pozenê. Ma kincê xo dêne, ma qurbanê xo kerdêne. Oncîk ma na qurbana xo gureta îmama de bekle keme. Qewul kero, Xizir qewul kero. Nîye gureta? Qurbana vano rozê îmamî, 10 roz ke qedîyayî, ora dime qurbanê xo. Ya, ya. Wesîye de biman, Heq razî bo. Heq kede to, cîgera to ki nêdo. Heq şima de bon, Heq şima ki raşt biyaro. Şima rê ser amê. Eyvallah, sağ olasın. Ya wayir, ya Xizir, dewa Keçan derime, bağlıyê Gimgim ya, ma ameme dewe de fetelîyayme, pîrkanê ho de, yaşlıyanê ho de, miletê ma de qesey kerd. Îtka türbe estê, ziyar estê, cor Hazir Baba esto. Pê ma de dot na aseno, Goşkar Baba esto. Ma na dewa ante, ma vake na ser de qesey kerd. Ana golo ke pê mi der o, par aw zafê bîye, serê na dest de aw şîya. Qayt kin kay ke aw şîna, quraqlîyên esta tenê. Zerdeşto Kal, Sultan Sağ, wayir vejîyo qomê ma rê. Qomê ma jumîne wayir vejîyo. Ma ke bese kerd nîya dewanê Vartoyî, Xinisî, yê Karlovayî, yê Kererî ma vake nîya ke bese keme, anceme. Nê ke diaspora der ê, porîne rê selam, hîrmet o rusnon. Kamera de Murat bira esto, emegê dey zaf o, çetinêna ma zaf a. Nê ke îmkano esto, ma rê sponsor bê, ayêk vajîme. Weşîye de bimanê, haştîye de bimanê, jumîne Xizir bê.